rõõm rindmehele, kes see teha, kus ta käsi käib, kuni veel käsi hoida pildi. Kas sina juba tellisid YouTube'i kanali Rahva Lõõts Plus? Thank you.
Tere õhtust, head lõõtsasõbrad! Teeme veel suurem aplausi Juhan Upin! Lõõtspill on üks imeline pill. Sa vajutad õigel ajal õiget klahvi ja lugu tuleb, mitte nagu viiul. Ma ei tea, paljudel kindlasti on lapsed kodus alustanud viiuli õpinguid ja need esimesed noodid on ikka koledad, on ju? Et oleks nagu kassid teeksid järglasi. Aga lõõtspillil vajutad ühte nooti, tuleb selline ilus puhas toon, vajutad või ei vajuta, kui hoiad seda sama nuppu peal, on ju, siis vastas suunas tõmbad samamoodi. Natukene teine toon, aga puhas toon. Ja nüüd need kaks asja kokku panna, ehk siis lõõtspill ja selline kena vahva Lõuna-Eesti paik nagu Põlva, siis saabki kokku lõõtsapealinn. Nii et tere tulemast! Lõõtsapealinn 8 ja sünnipäeva peole! Tere, tere, tere! Sa ei pea kõigepealt, ma küsin ära, Henrik, üks käsi, mis juhtus? Ohoho, paljud kindlasti arvavad, et kuna siia ette sai liiga vähe liiva visatud, et karma maksis kätte, aga ei olnud nii, täna hommikul kodus, ütleme, maatööd tehes loobusin täna pillimängust. Aga noh, paari nädala pärast jätkan, nüüd mängin jauramit vasaku käega. Keegi peab seda ka tegema. Kusjuures ma olen kunagi Onu Heino käest küsinud, et noh, lõõtspilli orkestris on ju harmoonikal 100 ja pluss sellist pillimest, et millal esimene jaurame orkester tuleb Eestis. Ta ütleb, see on teoks saamas, tulemas. Aga me leppisime Henrikuga kokku, et meie ei ole tänase õhtu sellised peaesinejad, vaid täna sel õhtul sünnipäevapeol lõõtspillid loomulikult väga erinevates koosseisudes teile siia tantsuks mängimas ja loomulikult ka selliselt kontsertkorras mõnusaks kuulamiseks. Jah, et ärge häbenege, paneme rõhku tantsule ja hoiame seda tänast õhtut sellise mõnusa külapeo stiilis. Ärme ole kurjad üksteise vastu, laseme kõiki istuma vahepeal. Kui ise tantsid, lase sõber istuma, sest ma vaatan, et ikkagi inimesi tuleb veel ja veel. Kindlasti tulge küsige, toole, kui tahate juurde, kuskilt leiame, aga no tantsuruumi tuleb ka jätta. Mis veel olmest rääkida? Väga oluline oli see, et kui sa tantsid võõra naise või mehega, et siis sa saad seda pärast vaadata YouTubist. Jah, mehed, vaadake ette. Naised ka. Ja naised ka. Kui täna plaanite tantsida võõra kaaslasega ja kodus on õige kaaslane ootamas, siis tehke korralikud poognad, pärast on väga häbi vaadata. Ja et täna meil toimub salvestus. Ja rahvalõõts pluss, Võrumaal me ütleme hästi pehmelt pluss. Pluss. Salvestab seda YouTube kanal, sealt saab seda kõike hiljem sügisel vaadata. Nii et valige, kellega te tantsite ja naeratage. Sa pead nii kaua ootama, et sügiseni. Ja. Et saada vaadata, kas ma tantsisin nagu õigete sammudega. Ja õige kaaslasega. Ja õige kaaslasega. Aga pange nüüd käed valmis, sest et loomulikult ükski pidu ei saa toimuma ilma toetajateta. Henrik, kes tänast pidu toetavad? Esiteks Eesti Kultuur Kapital, nii Rahvakultuuri Sihtkapital kui ka siis Põlvamaa ekspertgrupp. Aplodisment. Ja. Et poleks neid, siis me ei kuuleks, mis laval toimub ja ühesõnaga toetajaid on vaja. Ja muidugi Põlva vald! Aplaus! Meie pidu on peaaegu avatud, sest et Juhan mängib kohe edasi oma sellist blokki, aga meil ei ole keegi sellist suurt pauku nagu ikkagi välja kuulutan. Ja kuna Lõõtsa linnapea Härra Pelisaar on, mitte ei ole vallavolikogu esimees, nagu te ekslikult arvate, vaid Lõõtsa linnapea. Kuna tema kohale saabub natukene viivib, siis ma palun siia lavale korraks Mooste linnapea Ülo Needo. Millest see tuleb? Kohe seletan.
Kui said ühel hetkel linnapeadest vallavanemad, siis oli see natukene tagasiminek teatud mõttes. Aga Mooste vallavanemast sai hetkega kohe linnapea. Ülo Neido ütleb avasõnad ja kuulutab selle Lõõtsa pealinn 2023 8. sünnipäeva avatuks. Ole hea. Aitäh ja suur tervitus kõigile, kes võtsid tee Mooste. Oleks Nolken 1903 teadnud, ta oleks lehmalauda suurema ehitanud, et Põlva saab Lõõtsa pealinnaks ja oleks vaja siukist hoonet, kus seda pidu pidada. Aga suur rõõm ja kuulutan siis Põlva Lõõtsa pealinna Põlva sünnipäeva peo avatuks. Sellega on tänane pidu avatud ja daamid ja härrad, Lõõtsa kuningas, maestro, kindlasti käib tema nime ette. Vabariigi pillimees, Juhan Upin. Ma tänan. Palju õnne Põlva rahvale ja Eesti lõõtspilli rahvale. Jätkan siis omale antud aja kasutamist, sätiti niimoodi kohe esimeseks. Et vaatame, kas saame rahvatantsi või mitte. Esimese looga ei saanud. No, Eesti publikut me teame. Lõuna-Eestis oleks võib-olla teatud arvanud muud, aga oleme alguses üksed pidaliku. Nüüd on pidu avatud ka. Ja päriselt siis, kui kõlab avavalts. Nii et olge lahked. Ja mainimata ei see, et kasutan seda erilist juhust ja võtsin kaasa. No, linnapea on Pelisaar, aga maestro, meister on ikkagi Heino Tartes ja selle lõõtspilli pealinna nägu. Nii et tänan veel kord teid, et mulle selle pilli Heino eest vedamisel kinkisite ja Heino sind ka selle tegemise eest. See on üks väga, väga hea pill ja kahju oleks lasta tal kodus seista, kui rahvas ootab. Nii et Tartes 2022, Richard Reino mängitud talguvals. Thank you.
Suur tänu! Kas sina juba tellisid YouTube'i kanali Rahvalõõts Plus?